Wel, da ni'n tynnu tua terfyn yn darllediad ni pnawn yma. Ifan, pan da ni'n sgwrsio bore ddoe, oedden ni'n deud i pobl ddim wedi gweld i gilydd ers 2 flynedd ac y bys yna hen siarad, ac mae hynny'n wir. O, mae e'n wir. A'r stori ar wefusau pawb ryn, mae pawb yn sôn am yw'r ffaith mae'r un person sydd wedi prynu y pencampwr a'r is-bencampwr. Cigydd sydd yn rhedeg siop fferm hefyd o Middlesbrough. O Middlesbrough? Mae wedi prynu pencampwr Ffaeria Lloegr, yr Alban, a wedi cael y goron drifflig dim na'r pencampwr fan hyn. Felly, ie, mae'n stori ryfeddol. Mae gen i fo wallet go lew, lle does? O, wallet go lew. 8,000 am y pencampwr, 10,000 am yr is-bencampwr. Mae'n stori ryfeddol. Wel, stori wych. A ti'n gwybod be? Mae'r hyder sydd wedi deimlo o gwmpas y maes yma yn fan hyn, y prynhawn yma rwan, yn beth braf wrth symud ymlaen. Gobeithio wir at yr hân. Yn union, mae'n hob enfawr i'r diwydiad yng Nghymru'n gyffredinol hefyd. A mae bod nôl y man Llanelwedd, mae wedi bod yn bleser, mae wedi bod yn fraint. A wy'n teimlo fel bod fi wedi cael fy anreg nadolig i'n barod dia o gael bod nôl fan hyn yn Llanelwedd. Ardderchog, mae wedi bod yn braf iawn cael dy gwmni di, a mi rwyt ti a Mari yn ôl heno yma? Ydyn, fyddwn ni nôl hyn o'r rhaglen uchafbwyntiau am 8 a uchafbwyntiau no Sul am 9. Wel, y cyfan fydra i ddeud ydy, mae wedi bod yn hyfryd cael bod nôl yma yn y ffair ei. A diolch i chi am eich cwmni tan tro nesaf. Hwyl fawr.